Ena gauna bolebole qo, gauna dredre ni bula qo, sega na bula ni dua tale ka. Ena yaca ga i Jiova, Jisu na Luvena, ko na noda iVakabula. Ena yakavi nikua, kemuni na weka lomani, sa nuitaka noda veivakavuvuli kece. Da qai vakatara, da laiva vua na Kalou na ka e baleta na noda vuvale qo kei na veisiga. sa na Kalou dau loloma, Tamai Jisu neimami iVakabula. Keimami sa cabe tale yani nomuni serau, sokalou ena siga levu edaidai. Keimami sa cuva ena vakarokoroko kei na vakamuduo, na vakamolimoli kei na vakavinavinaka. Keimami qarava e dua na Kalou e sega ni laivi keimami. Sa tiko sara ga, sa bula ena keimami maliwa. Keimami sa cuva ga ka vakarokoroko e matamuni. Ko ni sa Kalou dina, Jiova ni lewe vuqa. Sa vakavinavinaka ena yau oqo vei ira era sa sema tiko mai nodra lotu vakavuvale. Vuqa era sema yadudua tiko mai nodra mobile phone. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni ni na dewa na ilumu, na bewabewa ni cagi ni yalomuni ena tara yani na nodra bula, kune na tokavuki ni vanua ena mata ni yalodra, e a valati, veisautaka na bula ena siga levu edaidai. Mami cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Sa veikidavaki tiko ena siga levu nikua ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou, nona loloma soli wale sa bese laivi keda, vakavici keda, vakarurugi keda, vakatawai keda. Siga kei na bogi, veiaua, miniti, sekodi, na veiyabaki kei na kena veivula, na veimacawa, na veisiga, e tarai keda tu ga na loloma oqo. Savu tiko ga mai, drono tiko ga mai na itiotio vakaturaga mai lomalagi. Tukuna na daunisame, o yau na tacake na ulunivanua, sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Kuri totoka na loloma ni Kalou ni da vakila. Keda da sa vakabauta, e dua tani na draki e solia vei keda, ni da dau vakila tu na loloma soli wale ni Kalou ni sa ovica na noda bula. E tukuna vei keda na apositolo, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Ena vuku ni vakabauta sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Au sa veikidavaki tiko kina ena bula vinaka, ena marau, ena noda lotu Kaburaki, na live stream e Milverton Road e Suva, ena mataka nikua na vuvale vakaitalatala ni tabacakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakabula yani vei kemuni na veivuvale kece sara o ni sa lotu tiko ena lotu oqo, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au vakabula yani vei kemuni ni na qai sarava ena gauna cava ni na sarava kina. Duidui ni gauna eda dui donumaka toka oqo, eso e bogi levu tiko oqo, eso e sa qai kida tiko na mataka, se gauna cava. Au sa vakabauta tiko na lotu oqo, na gauna na sarava kina, ena yaco yani na ilumu ni Yalo Tabu. Na vosa ceguvi, vosa lumuti, o na rogoca ena sere, ena masu, ena ivunau. Koya oqo ena dau yavavala tu ena gauna kece ena vakatagitaki kina se na kaburaki yani kina. Gauna cava ga o na sotava kina, ciqoma na veivakabulai ni Kalou ni na yaco yani. Veikidavaki saka tiko, kemuni saka na qase levu, na vunivola levu, na ivukevuke ni qase levu kei na ivukevuke ni qase, vukevuke ni vunivola levu. Nomudou veimatavuvale, au sa vakabula saka vei kemuni ena siga levu saka nikua. Ka vakakina vei kemuni saka na italatala qase e 59, na italatala, na ivakatawa, na qase, tuirara. Sa vakabula yani vei kemuni na dauvunau, daucala masu, lewe ni Siga Dina, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni sa bula vinaka saka. Vei kemuni tale ga na veisoqosoqo lotu duidui, ni sa dau sema tiko mai na lotu oqo, au vakabula yani vei kemuni ena mataka nikua. Sa vakanuinui tiko ni da na marautaka, e reki na yaloda, e laveti e dua na lotu ena ia na veivakabulai, e dua na cagi vou ni Yalo Tabu eda na vakila ena siga levu nikua. Vakarautaka ga na yalomu, dolava mo sokalou vakayalo vua na Kalou ena siga levu edaidai. Noda lotu e sega ni veisau. Koya ga na ituvatuva e dau qaravi tiko ena veisiga tabu. Sa nuitaka ni da na vakarau meda muria na ituvatuva oqo ena veiceguvi, na veivakalougatataki ni Kalou na Yalo Tabu. Na ikaono ni sere, e ono saka ni sere me sa liutaki keda ena siga levu edaidai. Au sureti iratou na Masu Ga Ministry Vocals, na vuvale, tou sa liutaki keda ena sere ena mataka edaidai. Donu sara na sere. Sa gole vua na Kalou ena masu. Meda sa masu saka mada. Mami sa marau na Kalou. Sa reki vakalevu na yalo i keimami ni soli tale e dua na aua. Keimami bau dabe tale e matamuni ka qaravi kemuni. Sa osooso vakalevu o vuravura kei na kena ituvatuva. Keimami sa dau kalougata ni bau dau soli e dua na gauna me keimami vagalalataki keimami kina e vuravura kei na kena itavi ogaoga duidui. Keimami sa dau dabe ena nomuni serau. E vaka na karisitala na kena makare. Ni keimami sa dau dabe ena nomuni serau, na nomuni lagilagi na Kalou ni lutuki keimami. E vaka na bewabewa ni cagi, keimami vakila na Yalomuni ni ceguvi keimami. E vaka na bula mai na tauvimate levu, keimami vakila ni dau tiko o Jisu. Keimami dau vakayadrati mai na moce lutu vakayalo, keimami sa dau tiko e matamuni. Dau cecere, rabailevu, titobu, neimami dau vakila tu kei na solegi keimami, ovici keimami mai na veika talei mai lomalagi ni raragi keimami. Keimami vakila na kena katakata. Dau lutuki keimami mai ka vodoki keimami, keimami sa dau tiko e matamuni. Sega tale ni dua na gauna talei ni neimami bula na tamata me vakataka ga ni keimami dau qaravi kemuni. Sega tale ni dua na gauna kamikamica, na gauna me keimami sa vakila kina ni oni sa tiko kilai keimami na Kalou, ni keimami sa qaravi kemuni. Kalou cecere e duabau, e nomuni na lagilagi, nomuni na vakavinavinaka, nomuni na vakarokoroko, e nomuni na bula, nomuni na ka kece ga. Nei Jiova vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, veivanua kei keimami na tamata keimami tiko kina. Keimami sa marau ni keimami qarava e dua na Kalou e sega ni sosovu se moce. Dua na Kalou e kilai keimami vakavinaka ni sa wiliki yadudua na drau ni ulu i keimami. Dua na Kalou e qarava e dua na tamata me vaka sara na lewe dua ga e bula tiko e vuravura. Nomuni vinaka, na nomuni kaukauwa, nomuni lagilagi, nomuni qaqa, keimami sa dau vakila. Sa cavuti kina na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou e duabau, ni oni Kalou kaukauwa, ni qai lomani keimami, sega ni cudruvi keimami mai na neimami ivalavala ca. Koro lelevu e rua, Sotoma kei Komora, lutu ga mai na bukawaqa mai lomalagi, e yali vakadua e vuravura oqo. Na vuravura levu oqo e luvuci ga ni tau na uca. Tadola na veivurevureniwai mai na vuravura. E luvuci, vo ga e lewe walu. E a saka na nomuni kaukauwa. Vuvale i Kora, era mate vata vakadua, 3000 ena dua ga na gauna lekaleka, ni ra veicoqacoqa kei kemuni. Kemuni sa na neimami Kalou, keimami sa bau kalougata. Keimami vakararavi tu vei kemuni, dua na Kalou e bula tu ena loma ni bukawaqa. Ratou curu kina o Setareki, Mesaki, Apeteniko, ni tu mai kina na Kalou. Ratou sega ni bau kama. Ni bula ena qara ni laione. Curu yani kina o Tevita, o Taniela. Era vakawelewele. Era sogo gusu na laione. Kemuni sa na Kalou, Kalou dau veivakurabuitaki. Mami marau, mami qarava e dua na Kalou. Na Kalou e sega na kedra kakana. Na manu, lewe ni manumanu mai na vanua liwa. Kemuni sa na Kalou ni vakarautaka na toa. Maca tu na wai, ena loma sara ga ni vatu e dave mai kina na wai. Qo saka na Kalou, keimami vakabauta ni tukuna na nomuni vosa, sega ni sa veisau. Siga nanoa, nikua kei na veisiga ni mataka. E sega vakadua ni oni veisau, keimami ga na tamata. Veiveisau na neimami bula, veiveisau na neimami vakabauta. Yavavala na veika keimami dau vakananuma. Keimami curuma na vuravura veisau, e buli keimami tale ga na Kalou na veiveisau oqo. Keimami sa guilecavi kemuni ka sa qaravi kemuni vakarairai ga. Sa yali sara na vakabauti kemuni. Era a didi voli na Isireli ena vanua liwa, mo ni vakauti ira voli ga vakamalua. Duru o ena siga, duru bukawaqa ni bogi. Kemuni sa na Kalou, vinaka vakalevu na veimaroroi ena loma ni dua na macawa, mai na Siga Tabu sa oti, mai na ono na siga ni cakacaka, mai na sa baci vakacecegu tale nikua. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami kana, mamau, gunu vuabale, vakaisulu sega ni dua e luvawale. Keimami tagi, tavo ena wai ni mataka keimami, keimami tauvimate, keimami vakabulai. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou yalololoma, na nomuni lomani keimami ena mataka edaidai. Keimami valavala ca, keimami vosoti ga. Vinaka vakalevu Turaga, ni sa lomani keimami yadudua. Dou na vuvale oqo, Milverton Road, ira veivuvale era sema tiko mai ena siga levu nikua. O ira kece na veivuvale, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Keimami sa lomani tu vakatautauvata, vinaka vakalevu na nomuni loloma tawa vakaiyalayala. Sa cecere, sa titobu, sa rabailevu. Keimami sega ni wavokita rawa, keimami na sega ni ulabaleta rawa. Kemuni sa na Kalou, keimami sa cavuta ga na vakavinavinaka vakadinadinataki na nona mate na Luvemuni o Jisu Karisito mai Kalivari kauveilatai, me bolea, me vakalialiai, me kana kuita, me kasi Viti, me lausaba, me luva na nona isulu, me lauvako, waiwiwi ena gusuna, na wava votona, me mate me keimami bula. Sa ivakadinadina ni sa lomani vuravura na Kalou. Sa solia na Luvena, keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Sa cabora na sokalou oqo. Ni qai vakalougatataka, ni ceguva ni lumuta na Kalou. Sokalou edaidai sa na vakaibalebale yaga vakalevu vei ira kece era vakarorogo, ra sarava tiko mai na lotu ni siga levu nikua, me sobuti keimami vata na veivakalougatataki mai vei kemuni. Turaga neimami Kalou, keimami sa tamata ivalavala ca. Butobuto na lomai keimami, tauvimate na yaloi keimami ena vuku ni valavala ca. Ni vosoti keimami, ni vosoti keimami na Kalou ena siga levu edaidai. Ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra me keimami savasava. Turaga, keimami sa kerea ni qai nanumi ira o ira era tauvimate ena COVID-19. Nodra vuvale, ka kece baleti ira, keimami sa tataunaka ena qitiqiti gauna. O ira veiqaravi, sa masumasu tiko ena veigauna na veiwasewase ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na veisoqosoqo lotu vaKarisito, keimami kerea tiko ga me mudu na mate, me rawa ni tadola na cakacaka, tadola na vuli. Keimami sa vakarorogo tiko yani vei kemuni. Sega ni dua tale neimami nuinui, kemuni saka ga. Yalovinaka ni vukei ira na vuniwai, na nasi, o ira na ovisa, o ira sotia, na mataivalu e wai, o ira na liga ni veiqaravi kece. Ni totaki ira, ni vakamanamanaka na nodra veiqaravi, me sa mudu na mate oqo ena yaca i Jisu. Sa sereki o Viti ka galala, ka vakabibi na wasewase o Loma kei Nadi, sa masu ni na yaco na veisereki edaidai ena kaukauwa mai ni yaca i Jisu. Na vakatulewa, tou na tabana ni bula, na minisita ni bula, vunivola tudei, o ira kece na cicivaka tiko na kena vakatautaki na lewa. Turaga na Prime Minister, ni qai veivakalougatataki na nodra bula, me vakalougatataki tiko na itavi era kacivi kina neimami matanitu. Kalou cecere e duabau, rogoca na neimami masu. Cavuti saka na masu ena yaca i koya ga na Luvemuni e duabau, Jisu Karisito sa mate, bulu tolu na siga, tucake tale. Sa lesu yani vei kemuni o koya neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca, ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Emeni. Kerea saka e dua na sere, tou na matavuvale, ena siga levu edaidai, me noda sere ni tacake. Vinaka vakalevu sara na sere. Na imatai ni noda lesoni, Josua 24, tikina e 14 ina tikina e 15. Josua 24, mai na tikina e 14 ina tikina e 15, e kaya na iVola Tabu: Ia oqo mo ni rerevaki Jiova, ka qaravi koya ena yalododonu ka vakaidina, ka biuti ira tani na veikalou era qarava na nomuni qase, mai tai kadua ni uciwai, mai Ijipita tale ga, ia mo ni qaravi Jiova. Ia kevaka sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, ni digitaki koya edaidai kemuni na qarava, se na veikalou ka ra qarava na nomuni qase, mai tai kadua ni uciwai, se na nodra veikalou na Amoraiti, kemuni sa tiko ena nodra vanua. Ia koi au kei ira na noqu lewe ni vale, keitou na qaravi Jiova. E saka na imatai ni noda lesoni. Na ikarua ni noda lesoni, na Cakacaka wase 10. Cakacaka wase 10, mai na imatai ga ki na ikalima ni tikina. Matai ga me yacova na ikalima ni tikina. Va sa qo na ka e tukuna na iVola Tabu. Mai na 1 ki na 5. Sa dua na tamata mai Sisaria, ko Konilio na yacana, nodra turaga na matasotia sa vakayacani vakaItali. A tamata daulotu, sa rerevaka na Kalou ko koya kei ira kece ga na nona lewe ni vale. Sa dau solia vakalevu na ka ni loloma vei ira na nona tamata, sa dau masu vua na Kalou ena veisiga. Sa raica ko koya ena raivotu, ena ikaciwa ni aua, e dua na agilosi ni Kalou ni sa curu vua, a sa kaya vua, I Konilio. Ia ni sa vakaraica, sa rerevaka ka kaya, Sa vakaivei, noqu turaga? Sa kaya vua ko koya, A nomu masu kei na nomu ka ni loloma sa lako cake ki na mata ni Kalou mo nanumi kina. Ia mo tala na tamata e so ki Jopa me lakovi Saimoni, a yacana tale ga ko Pita. E saka na nona vosa na Kalou ena siga levu edaidai. Nuitaka ni na vakalougatataki keda vata na Turaga nona vosa au na vunautaka ena siga levu nikua. Na noda sere ni vakavinavinaka na ika282 ni sere. 282 ni sere. Noda sere vakavinavinaka, sureti meda tu cake, da sa laga sere vua na Kalou. Na vakalevu sara na sere. Na dua sa noda masu. Ni sa na Tamai keimami, nomuni vosa e vosa ni bula. Nomuni vosa vaka na itukituki, vaka na bukawaqa. Ni sa vosa ga e vorolaki, e vakamai. Na veika kece ga e cala, e duka, butobuto ki na dui yaloi keimami. Ni sa vosa na Kalou. E gata, e mudu na iseleiwau batirua. Suaka me wasea rua na lomai keimami kei na yaloi keimami. Curuma na uto ni sui kei na isema. Kemuni sa na Kalou e vakalewa na nanuma ni yaloi keimami. Ni vosa saka mai me keimami buli vou tale ena siga levu edaidai. Veivuvale na vakarorogo tu mai, tara vou tale mada na veivuvale kece sara ena mataka edaidai. Ni rogoca saka tiko na neimami masu, mami kerea mo ni vakavulici keimami ka vunauci keimami vakadodonu, vakaukauwa, me keimami rawa ni bula kina. Sa kaya o koya, au sa lomana, au vunauca kau na kana kuretaki koya. Ni vosa saka mai vei keimami, sa masu vei kemuni na Kalou levu, na yaca i Jisu ga na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Rua na itukutuku da rogoca na siga levu nikua. Dua, na iliuliu levu ni matanitu, liuliu ni vanua Isireli. Nona vosa o koya ka biuta vei ira na nona lewe ni vanua, lewe ni matanitu. O cei sara mada o ni sa na digitaka? Koya na nodra kalou na nomudou qase mai na tekiduru ni uciwai mai Ijipita. Koya cava? Sa biuta e matadra e dua na digidigi, kacivi ira kece mai na qase. Biuta vei ira na digidigi ena siga oya. Sa biuta oti vei ira, koya sa qai via tukuna o koya na nanuma ni lomana. Na tui liutaka tu na vanua. Peresitedi se tutu cava ni matanitu, prime minister, liutaka tu na matanitu o Isireli. Koya ga na Isireli da rogoca tiko ga qo. O ira ga na kawatamata ya, sega ni veisau, o ira tiko ga ya. Sa biuta e dua na digidigi o koya me tukuna vei ira, ni digitaka, ke sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, o yau, o yau kei na noqu matavuvale keitou na qaravi Jiova. For me and my house, we will serve the Lord. O yau. Vakacava na nomu itukutuku o iko e dua na tama? Vakacava na nomu itukutuku o iko e dua na iliuliu ni vanua? Vakacava na nomu itukutuku o iko e dua na veiliutaki ena matanitu? Cava na nomu itukutuku nikua? Vei ira o liutaki ira. Na cava o na tukuna? Me ra rogoca na lewe ni vanua. Me rogoca na lewe ni lotu. Na cava o na tukuna? Gauna bolebole qo, cava o na tukuna? O iko na tama ni dua na vuvale, cava o na tukuna ena siga levu nikua? Qo e dua na iliuliu sa ivakaraitaki, sa sabolo vei keda. Gauna sara ga qo sa yaga kina na itukutuku qo. Qai tukuna lesu vei ira o koya, a tukuna tiko mai vei ira. Ni sa raica na ka a cakava vei kemuni na Kalou. Ni raica tiko mai. Vakadiva na wasawasa, ka kece qo. Na gauna qo sa bera ga ni yali tiko vei ira na Isireli na itukutuku ya. Sa bera, sa tu vinaka sara tu ga vei ira. Ena gauna qo. Kila na ka a cakava na Kalou. Dou via kana, lako mai na manumanu vuka. Na toa. Dou lako voli. Na gauna ni siga katakata e vanua dravuisiga. Sega na vanua dou vakaruru kina. Tu e ulumudou i cake na o. Qo e lako tu na milioni qo na wekaqu. Lailai o Viti, lailai o Viti. Qaravi ira tu. Ni sa bogi, ni sa buto na vanua, qai tu na duru bukawaqa me vakararamataka tu na milioni, na milioni. Na Kalou, ko sa mai tu e matadra, baleta e raici tiko o koya. Ni sa raica, e sa tatawasewase tale. Sa raica, sa mai yali tale vei ira na nodra kila na cabe mai ni rarama na nodra kacivi na nona qase o Eparama, ko tekivu sara mai vei Eparama. Na nona tukuna vei ira. Sega li ni sa seavu tale ga vakatotolo e Viti na ka oqo? Sega li ni da sa sega ni tukuna ni o Viti oqo ka cabe mai kina na lotu, vakararamataki Viti. Qai tukuna ko yau kei na noqu matavuvale keitou na qaravi Jiova. E sa udolu na yabaki sara i muri. Na lesoni, karua ni lesoni oqo, oqo sa mate oti o Jisu. Matai ni yabaki drau ni lotu. Na lotu na gauna ya sa nodra toka ga na Jiu. Lotu na gauna ya sa nodra ga na Jiu. Jisu lako mai ya, sa lako toka ga vei ira na Jiu. O ratou na lotu na gauna ya, o ratou na apositolo, o ratou vunau toka ga vei ira na Jiu. Oqo na imatai ni kalawa me kalawa kina na lotu vaKarisito me sa lako mai ki vei ira era vakatokai na kai matanitu tani, wili kina o iko, wili kina o yau, kedaru matanitu tani. Se vei ira na Jiu, kedaru koli. Matanitu tani. Jisu e vakayagataka na vosa koli. Jisu e vakayagataka. E oqo au talai tiko mai vei ira na Jiu. E sega vei ira na koli. E tukuna o Jisu. Nona kerekere kina na marama ya. E vakabulai na luvena. Qai tukuna na marama, ia na koli tale ga e dau kania na meme ni kakana kedra na turaga, na ruku ni teveli. Qai tukuna o Jisu, dua na vakabauta levu sa tiko vua na Kalou. Ia na kena dewa na lotu, oqo na kena italanoa. Me dewa mai na matai ni vuvale, e dewa i Sisaria. Ena gauna e dabe toka kina na turaga oqo, kau nanuma ni na yaga me da vulica ka da vunauci ena itukutuku me baleti koya na tama oqo. Nona vuvale. Nona vuvale. Ka rui totoka. Na ulutaga au via vunau kina nikua, mo rawa ni o vakayadrati kina, me rawa ni ko kida tale kina ena ivakarau ni lotu sa tu qo na noda veivuvale. Sa kila tiko beka na Kalou na nomudou vuvale? Taro ya. Ya na noqu ulutaga. E kila tiko beka na Kalou na nomudou vuvale? Ena nomudou tiko qo, eda tiko vakavuvale tiko qo. Se vanua cava tiko kina beka se vuravura. E vuravura qo e tiko ga na qeteqete liga ni Kalou. E kilai keda yadudua. E cava? E kilai keda tiko. E kilai keda tiko na Kalou, kila tiko na nomudou matavuvale. Se sega. Ni bini tu na matavuvale mai Sisaria. Bini tu na matavuvale mai Sisaria. Me qai dua na matavuvale qo me qai tukuni ni sa rogo mai na Kalou. Rogoca na wekaqu. Sa rui totoka na lesoni qo. Ni sa tukuni, sa rai tiko mai na Kalou. Rai tiko mai na Kalou. Ena tikina e 4. Sa rogoca nomu masu. Sa kila nomu soli ka ni loloma. A? Na wekaqu? Na wekaqu? Rogoca. Na turaga qo e tiko ga mai kea. E tukuni e qai dau, e turaga rerevaka na Kalou. O koya e turaga ni valu o koya. Turaga ni valu. Ena matanitu o Roma, na itutu e tu kina o koya, ena dua na legion e 6000. O koya na itutu vaka tu e dua na battalion e 600, o koya kena turaga ni valu. Ke mada dua na itutu cecere e tiko kina, 600 na lewe ni koya e liutaka tu na lewe 600 ya. Na itutu e tiko kina o koya, Korinio. Dua na turaga ni valu. Vakaitutu vakamatanitu. Cakacaka vakamatanitu. Qai liuliu sara tu ga. Ni lewe 600. E sa tamani mataivalu levu. Liutaka tiko na turaga qo. Ia na nona veiliutaki ya, da qai qoroqoro, eda qai kidacala ena nona nanuma ka kauwaitaka na nona vuvale me sa tekivu me dau lotu, dau masu, da rogoca tiko na iVolatabu, e dau lolo. Sega wale ni o koya, qai soli, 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 dodo na ligana vei ira era vakaloloma. Sega li ni yaga na itukutuku ena gauna sara ga qo? Sega wale ni masu tiko. Sega wale ni lolo tiko. Sega wale ni lotu tiko. Sa raici ira na wekana era vakaloloma, era sega, era via kana tu ena gauna ya na turaga qo. E vakayagataka na nona iyau. Keda na sa rawa ilavo. Keda na cakacaka vinaka. Vakacava tiko qori? Vakacava tiko na draki o tiko kina na gauna sara ga qo? E qai tukuni ni masumasu lolo tiko na turaga qo, Konilio, qai yaco mai vua e dua na raivotu. Ko na raivotu ya, qai tukuna mai vua, Konilio, au sa rogoci iko tiko. Ko nomu masu tiko na veisiga, meu rogoci iko tiko mai ya. Ko nomu lolo tiko qori. Tukuna o koya vei Pita, na gauna sa yacana o Pita. Sa va na siga noqu lolo sa tiko qo. Ka va ni siga sa yaco mai vei au na raivotu. Raivotu. Au sa raica, lako mai e dua mai tukuna vei au. O, sa totoka. Kena ibalebale, kilai tu mai lomalagi na nona vuvale na kai matanitu tani qo. Kai matanitu tani. Kilai. Sa qai yaco mai. Na gauna sa yaco mai kina, sa qai rogoca o koya na domo ya. Lako. Lako i Jopa, e tiko kina e dua na tamata e vakatokai ko Saimoni Pita. Lako kina. Lai tukuna vua me lako mai. Na gauna e lako mai kina, gauna e yaco mai kina. Na wekaqu, rogoca. Gauna sa yaco mai kina, sa vaqo. Rogoca. E vaqo na ka e tukuni ni ratou sa yaco na le tolu. Saka. E kerei saka mai na neitou iliuliu, na turaga ni valu o Konilio, mo ni mai lako saka mada yani. Io, Pita sa qai raica oti sara ga na raivotu. E sega ni via lako o koya. E sega tiko ni vinakata o koya me kania na kakana ya. Baleta e kakana tausuasua, tabu vei ira na Jiu, me ra ka dau tara. Tukuna tu mai lomalagi. Vakamatea, kania. Kania, kania, vakatolu. Io, Pita, sega, sega. Au tabu au. Qai tukuna mai lomalagi. Kua ni okata na ka qori me tabu. Kua, ka sa vakasavasavataka na Kalou. Wekaqu, rogoca. Sa qai vakaiolo mai Pita. Oti sara ga sa ratou rairai mai na le tolu qo. E tukuna saka mai na neitou iliuliu mo ni lako saka mada yani. Sa vakaio sara ga mai Pita. Qo me sa dewa na lotu mai vei ira na Jiu ki na kai matanitu tani. Qo sara na kena ikalawa. A lako Pita. Sa yaco yani, na wekaqu, qai lai vunau vei ira. Yaco yani qai cuva na turaga ni valu qo. Turaga ni valu. Ko dau salutaki. E cuva vua na tamata ni Kalou. Cuva, tu na tekiduru. Me sa cuva vua, qai kerekere, isa. Qai tukuna o Pita, kua, kua, kua. Kua tekiduru, tu cake, tu cake, tu cake. O yau tamata ga vakataki iko, sa rui totoka ya. Na nona tu na tamata ni Kalou. Sega ni lavelaveti koya, ko tu vua na kaukauwa, na mana kei na sau vakalou. Sega ni laveti koya, tukuna, tu cake, tu cake. Ko na raica mada, lutu sobu i ra, vakarokoroko, na tamata cakacaka vakamatanitu, turaga ni valu, kilai, qoroi, salutaki, cuva vua na tamata ni Kalou. Tu cake, tu cake, tu cake. Sa oti sa qai vunau. Vunau Pita. Vunau. Na nona matavuvale. Qai tukuni tale vei au na italanoa qai tukuni. Ni qai lako yani, sa oso tu na loma ni matavuvale. Sa oso tu na vuvale. Kena ibalebale sa lelevu era sa tiko me ra via rogoca na vosa ni Kalou. A lelevu. Na wekaqu. A qai vunau Pita. Gauna sa vunau kina, tu na tikina e 44 ena Cakacaka wase 10. Ni sa vunau tiko o Pita, sa yacovi ira mai, e lutu mai na Yalo Tabu ni Kalou ena imatai ni gauna. Sa qai kidava kina ni sa yaco dina na Yalo Tabu vei ira tale ga na kai matanitu tani. Qo a qai caka kina na bose. Bose ni lotu. Bose ni lotu vaKarisito mai Jerusalemi. Ena Cakacaka 15, caka kina bose. Ka veivosakitaka sara ga kina issue qo. Na cava na ka o sa lako kina vei ira na kai matanitu tani? Cava? Sega ni dodonu, keitou me tou tiko i ke. A veivosakitaka kina e dua na agenda ni bose. E kena sa dewa na lotu vei ira na kai matanitu tani. Qai tukuna o Pita, sega. Au raivotu ga. Sa tukuni ga mai vei au meu lako. Ia niu sa lako, na Yalo Tabu tale ga sa yaco vei ira. Sa sega wale ga ni noda na Jiu. Sa lako tale ga vei ira na kai matanitu tani. Eda vakavinavinaka vua e dua na kai matanitu tani, na wekaqu. Sa kila tiko nomudou matavuvale na Kalou. Ke vinakata me kila na vuvale, nomudou matavuvale na Kalou, au via tukuna wale ga e vica na ka. Dua, vuvale rerevaka na Kalou. E tukuna na lesoni qo, na tamata qo e rerevaka na Kalou. He fear God. E rerevaka na Kalou. Ya wale ga. Ya ka qo tataunaka na siga levu qo. Raica mada na totoka ni vuvale qo. Dou rerevaka na Kalou. Ta, rerevaka na Kalou. Liuliu ni vanua cava ga eda tiko kina, da veiliutaki kina. Mada cakacaka cava. Rogoca, rerevaka na Kalou. Ke via bula nomudou matavuvale, rerevaka na Kalou. Na taro ga au taroga tiko, kila tiko nomudou matavuvale na Kalou? Ia kevaka o vinakata me kila, dua, rerevaka na Kalou. Na rerevaka vakacava na Kalou? E volai na lesoni qo, sa volai sara ga vakamatata ni sa dau masumasu na turaga qo. Kena karua, sa dau lolo na turaga qo. Kena katolu, sa dau lotu. Na nodratou matavuvale dau lotu. Tolu na ka lelevu. Na wekaqu, vakaturaga na matamuni. Ke via kilai na noda matavuvale vua na Kalou ena gauna oqo, eda gadrevi koya ga kina na Kalou ena gauna oqo. Sa da gadreva ga na Kalou me totaki keda, vukei keda. Rogoca, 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 lomalagi e vavala. Ni sa masumasu tiko yani na tama ni gone. Ni sa lolo tiko o koya. Sa lotu tiko. Tiko na lesoni qo ni dau lotu. Masu, lolo. E rerevaka na Kalou. Au kaya tiko mai ena macawa ni vuvale. Na vuvale vaKarisito, na vuvale kalougata, na vuvale kaukauwa, na vuvale qaqa e tiko kina e dua na tama rerevaka na Kalou, dua na tina rerevaka na Kalou, dua na gone rerevaka na Kalou. Ratou sa rerevaka na Kalou, sa qai yaco mai na veivakalougatataki ni sa tu na icabocabo ni soro ena loma ni matavuvale. Vakaisalataki na Turaga o Jisu Karisito me Turaga, Kalou kei iVakabula ni vuvale oya. Ni sa tara na icabocabo ni soro. Ia, au via tukuna ga ni siga levu nikua, rerevaka tiko na Kalou. Kena ikarua ga, na kauwai, na yalo ni dauloloma, na soli ka e tiko vua. E tukuni mai ena iVola Tabu, tukuni mai lomalagi vei Konilio, au sa kila tale ga na nomudou soli ka ni loloma. Sa gadrevi sara ga e Viti nikua na veivukevukei. Ke sa dua e leqa toka na yasada ena uasivi, meda veisolisoli. Na noda itovo na iTaukei. Da raica tiko na vakaraitaki kudru, na veika tale eso, ena levu tiko i kea e tu vei ira na ka. Sa sega ga ni dodo na ligada ena gauna oqo. Sa qarava tiko na nona itavi na matanitu, sa totoka ya. Na sede e soli. Dua na gauna vinaka oqo. Baleta eda vakila na liga ni matanitu ni lako mai. Ia vakacava o keda na tamata lotu? O keda na bula yadudua, na noda veivuvale. Sega ni tu eso na ka meda dodoliga kina ena ilakolako oqo. Meda wasea yani, tu vei keda. Au sa nuitaka na gauna vinaka oqo me vakavulici keda na itukutuku talei oqo vei keda ena mataka edaidai. Ni sa i koya na Kalou, koya na maroroi na noda vuvale ena gauna sara ga oqo. Na itinitini ni ka au sa via wasea nikua. Na vuvale oqo nei Konilio. Keda toki vakalailai ki liu na Cakacaka 16, 15. Dua tale ga na vuvale mai veisautaki vakadua na nodratou bula na vuvale oqo ena siga e lako yani kina o Paula. Na vuvale nei Litia. E papitaisotaki kece o ira na lewena. Koya tale ga qai kaya, dou lako mai, au sa via qaravi kemudou meu solia na noqu iyau. Koya tale ga oqo e dua na dau volitaki lokaloka, dua na marama dau bisinisi. Sa via solia na nona iyau me baleta na gauna bolebole era tu ya, dau solia. Wekaqu, au mai tinia tiko ga na ivunau ena siga levu nidai. Na vuvale kalougata, na vuvale vinaka, na vuvale dau qarava na Kalou. E tukuna o Josua ena siga, o yau kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova ga. Ta, au kerea mo cakava e dua na yalayala ena siga levu nikua. Cakava e dua na yalayala. Au kerea mo cakava e dua na yalayala. Na yalayala mo kaya nikua, o yau, o Radini, tou na gone, makubuqu, me keitou na qaravi Jiova duadua ga, sega tale ni dua. Gauna sara ga oqo keitou sa tu vakarau kina, o yau na dua na ta, meu sa na tekiduru, dolava na yaloqu vua na Kalou, me keitou sa na qaravi Jiova duadua ga. Vakacava nomu vuvale? Kila tiko na Kalou. Kemuni sa na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena siga levu nidai. Ni sa rokovi, ni sa dokai ka vakavinavinakataki kina. Masu, yaca i Jisu ka iVakabula. Amen. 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 Sa vakavinavinaka ena nomuni sema tiko mai ena siga levu nikua. Sa nuitaka ni vakalougatataki keda vata na Kalou na nona vosa eda sa rogoca ena siga levu edaidai. Na ika317 ni sere. 317 ni sere, sa tini kina na noda lotu ena siga levu edaidai. Sa kalougata dina tu na vale ni sa tiko kina na Kalou. Lewena kece gumatua tiko me ra qarava na Karisito. Tu cake, lagati na sere vua na Kalou. Vinaka vakalevu sara na sere. Sa dua noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, sa mai cava na sokalou ena siga edaidai. Sa nuitaka ni na vakalougatataki na vuvale, veivuvale kece sara, Viti, vuravura. So beka era sotava tiko na dredre ni bula, na kavoro. Turaga, ni vukea na nodra bula me ra bau rerevaki kemuni ena masu, na lolo, ena daulotu, me ra rawata na bula vou kei na tuvatuva ka vou na vuvale, me laveti kina na yalodra kei na lomadra, me vuvale mamarau, kilai mai lomalagi. Ni ko ni sa nodra Kalou. Kemuni sa neimami Kalou, sa gauna tale ga ni veirairaici keimami sa donumaka oqo. Nodra kauwaitaki na leqa. Keimami sa nuitaka na Kalou, na veivakalougatataki ena sobu mai ki na veiyalo vakayadudua, me ra kauwaitaki o ira na tagi, me ra waraki o ira na bera, me ra nanumi o ira na guilecavi. Ena gauna oqo, vei ira era tawa toka na ka ena ligadra, me keimami sa veivota, veidovi, me vaka e dau cakava na Turaga. Keimami rogoca oqo na kena itukutuku, ni a kilai mai lomalagi na nona matavuvale. Keimami gadreva Turaga mo ni kilai keimami kei na neimami matavuvale, ia ena qai rawa ga kevaka keimami sa qaravi kemuni. Oqo saka na masu sa cabo vei kemuni ena siga levu nikua, e cabo saka tiko ga na masu ena yaca i koya na Luvemuni e duabau, Jisu Karisito na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu, sa neimami vakayadudua edaidai kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Ena gauna bolebole qo, gauna dredre ni bula qo, sega na nona bula ni dua tale ka. Ena yaca ga i Jiova, Jisu na Luvena, koya na noda iVakabula. Ena yakavi nikua, kemuni na veikaromani, sa nuitaka noda veivuvale kece. Da qai vakatara, da laiva vua na Kalou na ka e baleta na noda vuvale. Qo kei na veisiga.